Mi ureuëng syiek lôn nyang Allah Taala muliakan. Malam nyoe mak, lôn neuk peugah haba ngon droeneuh kiban lahé aju. Kiban crah meunan beukah abu. Pakon tapeugah meunan? Kareuna uroe nyoe abu le that ureuëng nyang ramah-ramah huköm Allah. Seuhingga saát tanyoe membahas teuntang peurilaku dalam huköm Allah, hak layaklah keuneuk ureuëng nyan. Maka hana istilah hana mangat, hana istilah hana muoh. Nyang lôn peugah, nyang neuk lôn sampaikan sesuatu nyang sesuai deungon syariat. Mi ureuëng syiek lôn nyang Allah Taala muliakan. Keumudian, malam nyoe geutanyoe tapeugét memperingati hari lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyang agong. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyang istimewa. Sigohlom tapeugah bah lahé Nabi mak, lôn keuneuk tanyong sikrek. Lam gampông tanyoe mak na ureuëng nyang peugah-peugah hanjeuet mulod? Alhamdulillah. Pakon tatanyong nyan meunoe Teungku Imum? Na lam gampông Teungku Imum na nyang hanjeuet mulod. Na jak beuet u Mesir dua uroe peulara janggot watée woe ka salah ulama Aceh dum. Nyan na lam gampông maka lôn tanyong. Meunyoe hana inoe, alhamdulillah, peurtahankan, bék peureunah na. Teukeudi, nyoe teukeudi mak. Teukeudi na ureuëng nyang tanyong, meunoe tanyong, "Teungku, keupeue Teungku tameumulod?" Realita mantong tajaweueb. Kamoe meumulod bang kareuna seunang ngon lahé Nabi. Nyan éh nan neujaweueb, neukalon ukeue nyan peue tanyong. Meunyoe jih ureuëng carông hai teumanyong lé, óh nan habéh masalah. Tapi meunyoe tanyong pakon seunang ngon lahé Nabi, nyan ingat bang, tak tanda malam nyoe, beurati nyan ka ureuëng carông, IQ jih meujampu ngon ék tungkie. Pakon lôn peugah meunan, meunoe cuntoh nyang paleng tau. Sidroe ureuëng ka lheueh geumeukawen ngon sidroe peurumoh. 13 thon ka hana neubi keuturonan lé Allah. An lheueh 13 thon mak abu ureuëng syiek lôn, lahé saboh aneuëk. Lagée nyan lahé saboh aneuëk, gobnyan sabe-sabe geuseumayang sunat, sabe-sabe geuseumayang sunat. Geujak bak tanyoe geupeugah, "13 thon ka lôn meukawen, uroe nyoe lôn cukôp seunang. Kareuna Allah ka neubi keuturonan keu lôn." Nyan meunyoe ureuëng nyang deungoe nyan paih warai, hana teumanyong lé, pakon seunang, 13 thon ka geupreh. 13 thon ka geujak mita ubat, beuna keuturonan, dan uroe nyoe ka geubi, hak layaklah seunang. Nyang jeuet keu peurtanyaan meunoe, teukeudi na aneuëk miet mak, geubloe ceurapée lé yah, nan turi ceurapée, nyang makan-makan ayam. Geubloe saboh ceurapée lé yah, geujok bak aneuëk. Keumudian icok ceurapée lé aneuëk nyan ipeutamong lam keurupoh. Troh lam keurupoh abéh ipajoh manok lé ceurapée. Ijak bak tanyoe, ikheun, "Bang, lôn upah seunang uroe nyoe." Kareuna na geubloe ceurapée lé ayah lôn, lôn cilok lam keurupoh, abéh saré pajoh manok lé ceurapée. Nyan barô cocok tatanyong bak jih, pakon seunang kah gam, manok ka abéh pajoh lé ceurapée? Maka meunyoe ngon lahé Nabi tidak perlu dipersoalkan. Tanyoe seunang wab lahé Rasulullah, maka taingati hari di mana Rasulullah dilahirkan. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, tanyoe tapeugét maulid malam nyoe kareuna syukur teuh aneuëk nikmat ka lheueh neubi. Salah satu nikmat nyang paleng rayeuk neupeulahé Nabi. Karena laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu syai'. Seandainya Allah Ta'ala hana neuciptakan Nabi Muhammad, sungguh Allah han neujadikan sapeue-sapeue di ateueh muka bumoe nyoe. Oleh karena judul syukur, tatanyong teuk lé tanyoe, na hak layak syukur tanyoe keu Allah ngon lahé Nabi? Maka jawabannya bukan hak, tapi sangat, sangat hak. Pakon? Karena na Nabi, na tanyoe uroe nyoe. Bahkan dalam Al-Quran Allah neutegur tanyoe. Allah neujelaskan dalam Al-Quran meunoe, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun," neutanyong lé Allah. "Wa man nu'ammirhu," ureuëng nyang ka lheueh kamoe bi umu panyang, kata Allah. "Nunakkishu fil khalqi," kamoe bolak-balek pada keujadian. Kiban muphom bolak-balek pada keujadian? Ibnu Athaillah As-Sakandari di dalam kitab beliau menyatakan, maksud daripada ayat sak nyoe, Allah Ta'ala neubi keutanyoe dua boh nikmat. Nyang peurtama, Allah neubi nikmat ijaz. Apa itu nikmat ijaz? Allah adakan geutanyoe dari asal hana. Sigohlom mak tanyoe geumeucewek ngon ayah tanyoe, nyan saát nyan tanyoe gohlom na. Keumudian, 'an lheueh neubi nikmat ijaz, Allah sambong nyang keudua deungon nikmat imdad. Peue makna imdad? Allah bi keuseumpatan menjalani keuhidupan dunia nyoe. Dari kandongan, Allah bi keuseumpatan untuk lahé u donya. Saát tanyoe ka lahé mantong ubeuet, Allah bi keuseumpatan untuk rayeuk. Di saát tanyoe ka rayeuk, Allah bi keuseumpatan untuk tuha. Di saát tanyoe ka tuha, Allah bi keuseumpatan bahkan sampai troh 'an tingkat jawai. Ka troh bak tingkat jawai, nunakkishu fil khalqi. Allah bolak-balek pada keujadian. Kiban geubolak-balek lé Allah? Bila tanyoe masa ubeuet, punyueng teuh hana gét deuh tadeungoe, maka saát masa jawai, tanyoe pun keumbali keupada hana gét deuh deungoe. Masa ubeuet tanyoe, mata teuh hana gét deuh tapandang. Saát tanyoe ka troh bak masa jawai, juga Allah neujadikan tanyoe mata nyang tidak begitu lurus dalam memandang. Masa ubeuet tanyoe han jeuet taplueng. Saát tanyoe woe u masa jawai, Allah pun neucok keumbali nikmat teuga nyang na bak tanyoe keumbali lom keupada han jeuet plueng. Bila memang demikian, dari hana Allah peuna, saát ka na Allah bolak-balek pada keujadian, maka wujudlah tanyoe uroe nyoe peurtanyaan Allah, "Afala ta'qilun?" neutanyong lé Allah. Tidakkah mereka berpikir? Meunyoe ngon bahasa Aceh, peue awaknyan hana jiseumiké? Peue awaknyan ta-utak? Nyan meunyoe ngon bahasa Aceh. Pakon Allah neutanyong meunan? Nikmat nyang ka lheueh Allah bi geubolak-balek pada keujadian, maka tanyoe han tatem syukur uroe nyoe. Cocoklah Allah neutanyong, peue awaknyan ta-utak? Nyang cukôp sakét, meunyoe Allah nyang tanyong, tanyoe uroe nyoe han tem meurasa. Meunyoe roh Pak Geuchik lam gampông tanyoe kheun, geukheun lé Pak Geuchik, "Peue awak bak abeuek budi nyoe ta-utak?" Nyan bagah-bagah tacok Pak Geuchik rumoh keudeh. Troh keudeh Pak Geuchik, Pak Geuchik neujak keudeh that. Aneuk muda ka ipreh droeneuh. Nyan lé keu nyan sikrek. Geutanyong lé Pak Geuchik, peue na pakat, Maulud rapat keudua. Oh tajak bak pom taduek Pak Geuchik. Mé Geuchik bak pom, troh bak pom, Pak Geuchik droeneuh neukheun kamoe na utak. Neutamong keudroeneuh atawa peutamong lé kamoe? Geujaweueb lé Pak Geuchik, kutamong keudroe. Ah, mé tamong keudroe, lôb Pak Geuchik, lôb, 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 lôb. Lam pom tapeulôb. Pakon? Karena meurasa saát geudot lé Pak Geuchik. Tapi Allah nyang tanyong, "Afala ya'qilun?" Peue awaknyan ta utak? Hai tem meurasa. Pertanyaan besarnya, pakon tanyoe uroe nyoe hai tem meurasa saát Allah neudot tanyoe? Pakon tanyoe uroe nyoe harôh ibadah keu Allah, han tem seumayang, han tem puasa? Jawabannya, bacut sagai. Karena tanyoe uroe nyoe tidak kenal siapa itu Allah. Hana taturi soe Allah. Tak kenal, makanya tak sayang. Tak kenal, makanya tak cinta. Tak kenal, makanya tak merasa. Tak kenal, makanya tak, tak, tak. Cukup jai dum tak, gara-gara tak kenal. Hadirin ureuëng syiek lôn nyang berbahagia. Contoh nyang paleng toe meunoe. Teungoh tadeungoe-deungoe dakwah meunoe, tiba-tiba bak sidroe aneuk muda itamong saboh SMS. Plum itamong SMS lam HP. Lagée nyan itamong SMS buka lé sigam nyan. Asoe SMS, "Assalamualaikum." Tapi numboi-numboi barô. Ibalah lé sigam, "Waalaikumsalam." Karena hana dudoe, ujong idéng nyoe soe. Ijaweueb, "Nyoe lôn Rini." Ya até sigam, "Oh, nyoe Rini, inong." Eh nan, hana ibalah lé. 15 menit kemudian, itamong lom SMS dari Rini meunoe. Peue asoe SMS? "I love you." Ah, ipeugét. Nyan kiban respon sigam nyan. Meunyoe tinggai jih inoe di Abeuk Budi, sinyal jih paih ka han 4G, 3G na lam utak jih, nyan hai balah, "I love you too," si Rini. Pakon? Karena hana ituri. Takot-takot nan Rini watée kalon ureuëng kai dono. Ya. Contoh nyang paleng toe. Tacok saboh aneuk miet tamé u keubon binatang. Lagée nyan troh u keubon binatang, takheun bak aneuk nyan, "Hai aneuk, nyoe sampéng kah rimueng." Lagée nyan tawéh tanyoe ibeudôh aneuk nyan imat-mat mantong rimueng. Igusu-gusu. Ikheun lé até teuh, pakon beuhe that aneuk nyan? Jawabannya kon beuhe. Peucit aneuk nyan hana ituri rimueng. Ipike lé jih mie jumbo. Maka ikeujeuet mat. Maka meunyoe tak kenal, tanyoe uroe nyoe tak kenal Allah, tanyoe han akan meurasa saát neudot lé Allah. Contoh laén, bak uroe nyang laén tamé ureuëng peunyakét lumpu, lumpu bu. Jangankan jak meugeuduek hanjeuet ateueh kursi roda. Tamé bak keubon binatang. Tapeuduek ilikot rimueng. Troh keunan takheun bak gobnyan, "Bang, ilikot droeneuh merpati, merpati." Taminah tanyoe, lagée nyan taminah, geukalon rimueng, lumpuh puléh, pageue beureutoh. Pakon? Karena gobnyan that-that geuturi rimueng. Maka tanyoe uroe nyoe hana turi Allah, maka harôh ibadah keu Allah. Hana turi Allah, maka hana meurasa saát neudot lé Allah. Logis nyang paleng toe lom. Bak masa dom, na teuingat na bu masa konflik baroesa mantong, bék dom. Masa konflik baroesa. Nyan masa konflik baroesa geupeugah pengumuman lé Pak Geuchik meunoe. Pengumuman! Poh 10 malam, han jeuet na lé nyang teubiet u luwa meusidroe walau tok ék titée. Meusaboh makhluk han soe teubiet. Biet tateubiet, biet abéh goe teuh. Dumna ukoran han tateubiet, ék han takeujeuet toh u luwa. Sakét that ék lam plastik boh, pupo ho nyang ipo. Ladôm cit lam kanot bu ka geutran-tran ju inan, teungoh meungoh pabuka lé peurumoh ka paléh teupeujeuet meuh lam kanot. Nyang peureulée tanyoe tanyong pakon han takeujeuet teubiet. Kareuna taturi that teuntra saat nyan. Cukôp meugamba bak ulée teuh watée peugah teuntra. Saat tadeungoe nan teuntra meugamba ju takue, taloe takue jih aneuk jaroe ureuëng dum. Tubang jih aneuk aki ureuëng dum. Taloe kieng jih um punyueng ureuëng dum ipakée. Meugamba ya teuh, maka han takeujeuet teubiet. Tanyoe uroe nyoe hana meurasa ya teuh keu Allah gara-gara hana taturi Allah. Teuma kiban cara turi Allah? Neupeugah lé Nabi dalam hadis, "Man arafa nafsah faqad arafa rabbah." Soe sibeurangkasoe nyang keunal dirinya, maka ia akan mengenali Tuhannya. Soe saja nyang tusoe soe droe geuh, nyang geuteupeue soe droe geuh, nyan ureuëng nyan akan geukeunali Allah. "Wa man lam ya'rif nafsah," ureuëng nyang hana tusoe droe, "faqad lam ya'rif rabbah," maka ureuëng nyan han akan itusoe soe Allah. Beurati keusimpulan malam nyoe, tanyoe harôh ibadah keu Allah. Kareuna tanyoe hana taturi Allah. Pakon han taturi Allah? Kareuna tanyoe hana taturi droe. Maka malam nyoe tapeuingat lagi droe droe teuh. Kareuna tanyoe uroe nyoe le that dua ka. Neukeujeuet neukalon watée neujak-jak bak masjid. Watée tajak bak masjid, cit ka meutuléh inan, "Stop sandal." Padahai masjid, masjid droe teuh. Meunyo tapeuék silop nyang kuto masjid droe teuh. Tapi gob nyang peuingat. An tajak lam WC lom. Lam WC. Lagée nyan taneuk duek tabôh hajat, cit ka meutuléh likot, "Jangan lupa disiram." An padahai ék-ék droe teuh. Meunyo han tarah kuto ata droe teuh, tapi gob peuingat. Maka malam nyoe taingat droe keumbali, soe seubeutôi jih tanyoe. Meunyo taneuk lop habéh-habésan, tanyoe nyoe dari peue neupeugah lé Allah? Lôn tanyong bak mak sikrek, dari peue mak neupeugah lé Allah? Dari mak ngon yah? Kon. Dari atom. Dari atom lom, han takeujeuet tanyong lé. Tanyoe neujadikan lé Allah mak dari setetes air nyang cukup hina. Dumna hina ié nyan. Meuseu teukeudi taboh saboh bloe aqua meunoe bu. Tamé u keudè tameukat sampai kiamat donya han soe bloe. Nyan ukuran nyan, berarti tanyoe wujud dari sesuatu yang hina. Bila memang Allah neupeugét tanyoe dari sesuatu yang hina, cocoklah tanyoe uroe nyoe harus taat kepada Allah, karena Allah Maha Menjadikan dan tanyoe makhluk sesuatu yang dijadikan. Woe bak thot, tanyoe peugét maulud malam nyoe. Yang pertama, karena senang Allah Ta'ala neulahirkan Nabi Muhammad. Yang kedua, karena tanyoe bersyukur terhadap Allah neuturunkan Nabi Muhammad. Keempat, ka. Kemudian malam nyoe tapeugét maulud karena taperingati hari lahir Nabi. Meureumpok lam saboh kitab meunoe. Soe sibeurangkasoe nyang baca saboh syair bak malam 12 Rabiul Awal, maka Allah Ta'ala akan neuhadirkan roh Rasulullah u teumpat nyan. Nyak, bèk karu, nyak. Nyak. Teupo aneuk nyang karu that. Bèk karu. Teubli that ma kau keunoe. Ai lôn tham bèk karu ka hana lôn deuet. Hana deungoe lé, ya? Boh ngieng keunoe. Meutuléh bak kitab nyan, soe sibeurangkasoe nyang baca saboh syair bak malam 12 Rabiul Awal, maka ruh Rasulullah akan hadirkan lé Allah u teumpat nyan. Peue teuma syair nyan, Teungku? Meutuléh lam kitab meunoe. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى معلنا. Ka jeuet, Mak? Halo, ka jeuet? Lagèe manyét awak binoe. Ka jeuet? Gohlom. Abu, ka jeuet? Gohlom, lôn ulang tiga teuk. Ha. Neuingat beugöt nyoe keu amalan. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا والدهر أنجز وعده والبشر. Nyoe keuneulheueh. Bit-bit keuneulheueh. Hana peue beli keunoe keuneulheueh. Ya. Boh até gadôh aléh ho. Ka jeuet? Meunyoe bai beureugék bagah that jeuet. Nyang keuoh nan tanyoe cinta teuh keu Nabi. Leubeh cinta teuh keu bang beureugék ngon keu Nabi. Nyang paih beusoe taculok lam leubo keu mangat uem keudeh. Boh ka, neusi kheun beumeusigoe ngon lôn mak mangat roh tanyoe lam baca syair nyan. Ka, neuikot beuh. Satu, dua, tiga. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى معلنا. Tiga teuk. بشرى لنا. Lagèe ureueng meucupet iku. Boh ka nyan teuk neuyue lop bak sinyak nyang na HP na. Beuh? Neuyue lop bak sinyak neuamai ata nyan. Boh ka. Maka soe nyang baca بشرى لنا nyan mak nyan tanyoe ka lheueh tabaca tanyoe walau sipeurubeut. Walau padum-padum boh bet sagai. Soe nyang baca bak malam 12 Rabiul Awal, Allah Taala neuhadirkan ruh Rasulullah u teumpat nyang na bacaan nyan. Man nyoe ka lhèe 12 Teungku, kaya. Peureulèe cit takheun nyan, peureulèe. Keupeue? Siapa tahu kadang-kadang mak Nabi hadir lam lumpoe tanyoe. Nyoe nyang tahawa lé tanyoe. Ngon gara-gara tabaca nyan, Nabi hadir dalam lumpoe. Nak na hawa meurumpok ngon Nabi lam lumpoe? Hah? Hawa, meunyo hawa mangat lôn peugah cara mudah that-that. Na hawa? Mudah that-that meurumpok ngon Nabi. Kiban Teungku, meunoe hai, neungieng keunoe. Ya kan? Kan mudah neukalon cara meurumpok ngon Nabi. Meunyo peureulèe meurumpok ngon Rasulullah lam lumpoe habéh mudah. Kiban mudah Teungku? Meunoe. Teuingat lôn i dayah jameun, na sidroe aneuk miet. Ka geupeugah lé gurèe, meunyo peureulèe meurumpok ngon Nabi cukôp mudah. Rupa jih aneuk manyak nyan bata. Lheueh treun beuet, itreun ija bak gurèe. Ngku. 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 Geutanyong gurèe, "Peue na kam?" Jak tunggè utang. Utang beuh, meunoe neupeugah lé droeneuh, meunyo tanyoe ingin meurumpok ngon Rasulullah lam lumpoe mudah that-that. Jeuet lé gurèe, ka beutôi. Nyang keuh mudah nyan jok keunoe. Nyang mudah nyan kiban cara? Geujaweueb lé gurèe, na reuncana. That-that. Oh na that, ka lheueh kheun dua goe, that-that kon tiga. Berarti ingin that-that meurumpok ngon Rasulullah? Meunyo ingin meurumpok ngon Rasulullah, syarat phôn hanjeuet teumanyong pakon lagèe nyan. Syarat keudua barô lôn peugah. Siap, kheun aneuk manyak meunoe. Saat gata ingin meurumpok ngon Rasulullah lam lumpoe, caranya, Anteuk lheueh treun beuet lagée nyan takeuneuk jak éh, beudôh crôh eungkôt masén 0,5 kilo. Teuingat lé murit, pakon lagée nyan syarat. Hantom tadeungoe pih. Aleuh crôh eungkôt masén 0,5 kilo, pajoh. Oh, kon crôh mantong, pajoh lom. Aleuh pajoh, éh. Meusapat rupa jih. Lam taneuk éh nyan, syarat paleng kuat dan fatal that-that meunyo tapeubuet, jieb ié. Artinya, hanjeuet jieb ié. Teuingat di, ikeuneuk tanyong hanjeuet, syarat phon hanjeuet teumayang. Itreun ulok ideh mangon. Hai, lôn bangkua bak gurée. Teuma, angkeuh tapeugah meunoe keu adée. Masalah peugah meureumpok-meureumpok ngon Nabi mudah that-that. Teuma, angkeuh kuat daya. Ka lheueh geubi cara? Ka. Kiban cara? Sigohlom taéh, crôh eungkôt masén 0,5 kilo, pajoh eungkôt masén, hanjeuet jieb ié, cuma tanyong bak droe keuh. Lam seujarah, Nabi Muhammad na tom pernah geumeukat eungkôt masén? Ijaweueb lé ngon, hantom, seubeut Arab hana eungkôt masén. Nyang na unta, mungken sisi unta kadang na. Tapi meungingat nyan peurintah gurée, idéh. Treun beuet poh 12 malam. Ameudeh deng Teungku Munawar. Poh 12 malam mak treun beuet. Droeneuh pat watée poh 12 malam, mak? Aneuëk droeneuh mantong icok malée, mak Fai, droeneuh pat? Kon kam phéh-phéh boh idong cok u langét. Treun beuet poh 12 malam mak ibeudôh jih. Bruih itamong keudeh u luwa. Ijak keudeh u dalam. Ijak crôh eungkôt. Poh 12 malam Teungku Munawar tacrôh eungkôt. Nyang jeuet keu masalah kon eungkôt laén, eungkôt masén. Karu gob ubena. Hai pike lé umai, tanyong lé umai, "Oi! Soe crôh eungkôt masén?" Hana karu-karu namanya ai cok lé crôh keudeh u dalam jih tamong. Di lam bilék ideh ya nikmati, nikmati eungkôt masén. Ka keuh lheueh crôh eungkôt masén, pajoh eungkôt masén lagée hana gurée. Cok eungkôt masén pajoh cilok lé babah, cok eungkôt masén cilok lé babah. 0,5 kilo mi. Aleuh cok eungkôt masén cilok lé babah, éh. Syarat jieb ié sekarang jeuet. Di éh teuh. Beungoh ipeugah lé aré. Udah, udah, udah. Nyan su aré. Pakon? Karena aré beugarang. Meunyoe roh aré hana garang, beudah, beudah. Nyan awak éh dalam pingsan deungoe. Maka ureuëng jeuet keu aré geupiléh hidayah. Nyang kira-kira raya su juah lom, ha, gégé lông, hi aré. Ipeugah lé aré, "Udah, udah, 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 udah." Diupie mata aneuk meunoe. Hana ira muka meubruih keudeh gurée. Toto pintoe gurée. Ku! Ideumpang ieng gurée. Peue na ka? Meunoe gurée rupa jih, ya. Ya. Kuteupeue droeneuh ureuëng jarang. Ai tengok lam mata gurée. Kuteupeue droeneuh ureuëng hebat. Andai ben peulaku kamoe beuet lagée nyoe. Barô ban kuabeuet, rupa jih lam dayah seumeungeut, keu kujak beuet lé lé nyoe. Nyan. Geutanyong lé gurée, "Peue masalah? Peue masalah?" Nyoe deungoe bah habéh-habéh ceurita nyoe, meuhana habéh enteuk salah phom. Bèk enteuk peugah bit nyoe lam dayah seumeungeut, kamoe hana seumeungeut, meude dayah Teungku Munawar. Geutanyong lé gurée, "Peue masalah? Peue masalah?" Neupeugah lé droeneuh, meunyoe hawa meurumpok ngon Rasulullah lam lumpoe pajoh masén 0,5 kilo, éh. Teuma beuklam nyang geubuet. Keusimpulan, jangankan meurumpok ngon Nabi, meubèe Nabi dan. Bayeue keu masén lông. Rupa jih nyan jih kon masén 0,5 kilo keu 3 minggu kirém lé mak ai. Ka keuh habéh malam nyan. Geutanyong lé gurée, "Teuma nyang gata lumpoe peue?" "Nyang lôn lumpoe gurée kan, laôt. Nyang lôn lumpoe mon." "Teuma na rhot lam mon?" "Hana, i luwa." "Nyang lôn lumpoe krueng." Geukheun lé gurée, "Na tateukan gata pakon meurumpok laôt?" Hana. Na tateukon gata pakon meulumpoe krueng? Hana. Na tateukon pakon meulumpoe lueb? Hana. Karena yang gata rindukan beuklam kon Nabi Muhammad, tapi iya. Kon meusen teungoh kilo ka jeuet. Teuma, peue teuma nyang ka pike lé kah kiban cara ié beuna, maka lam lumpoe deuh ié. Ya. Nang keujeuet droeneuh mi, meuteujih lakoe ka leupah keudeh u Malaya cukôp treb tai woe-woe ka neungieng poto nyan neutipék poto bak talak deuh lakoe neuh. Imé lam lumpoe. Boh ka. Ikheun lé aneuk nyan, "Gurée, lôn lakée meuáh Adam nokon." Pakon? Karena ternyata lôn salah faham. Ijaweueb lé aneuk nyan, "Hana manusia nyang leubeh carông that-that inoe donya seulaén seorang guru." Pakon meunan? Karena muphom peue nyang aneuk nyan rasakan. Droeneuh mak na muphom ho ceurita nyan? Ah? Halo, lagée tatanyong bak manyét. Na muphom? Meuhana ngieng keunong. Maksudnya tanyoe han akan meulumpoe teuh keu Nabi, meunyoe han rindu keu Nabi. Maka tanyoe beumeulumpoe ngon Nabi, beurindu ilée keu Nabi. Nyan lagée aneuk miet bunoe. Maka ikheun lé jih, hana ureuëng nyang leubeh hebat di donya nyoe seulaén seorang guru. Lôn peurasa sayan mak. Lôn peurasa sayan masa lôn i dayah. Nyoe pat Teungku Muhammad Yani Batée nyang baca lagu nyang keu lagu tanyoe, nyan lôn meusigoe beuet ngon gobnyan watée dayah. Entah mantong gobnyan, entah hana lé. Nyang peureulée peugah, i dayah. Peue keujadian? Meunoe mak. Saát dikeuneuk tamong Ramadhan, neubeudôh pimpinan dayah Abati kamoe geutes meumandum. Geutes kira-kira nyang jeuet keu imum, dan imum. Nyang jeuet ceuramah, ceuramah. Nyang imum han jeuet ceuramah, han jeuet awak meuseulaweuet. Nyang meuseulaweuet pih han jeuet, gobnyan jak mantong, pabéh teuma ié. Jadi saát geutes nyan keubeutulan neukalon lôn sang meunurot Abati jeuet bak ceuramah. Ka keuh teupiléh lôn salah sidroe ureuëng nyang ceuramah Ramadhan, tim safari Ramadhan. Lam gampông tanyoe ka na cit lam puasa mak kan? Ah, jeuet keu tim safari Ramadhan. Oh, dudoe lôn tanyong bak Abati. Lôn Abati sang han sanggob, kareuna lôn han jeuet. Geukheun lé gobnyan, "Kon han jeuet, tapi mental hana." Na peureulée na mental? Oh, peureulée that-that Abati. Meunyoe peureulée na mental, cok ié dua boh pluek aqua glah ubeuet, peuduek bak dua jaroe. Peuusahakan ié nyan bék mot-mot mubacut. Beudôh. Teungoh beungoh, cok ié dua boh pluek aqua, peuduek di jaroe. Kungieng keuhai piôh ié mot-mot sabe-sabe. Maken treb, maken brat mot-mot, rupa jih kuet. Ka keuh dudoe lôn peubuet aju lagée nyan hal. Sehingga bak saboh beungoh, lheueh suboh teungoh-teungoh lôn peugét meunoe, lôn pét mata-mata, geurak geubuka pintoe lé Abati, breuh geutamong. Geutanyong lé Abati, "Peue peugét?" "Teungoh tes mental, Abati, tes mental." Ah, teuma gohlom lulus, mantong goyang ié, mantong goyang. Geujaweueb lé gobnyan, "Meunyoe taneuk peutimang ié nyan, kon uroe nyoe mantong hai timang, sampoe kiamat donya han timang-timang." Lôn tanyong, "Teuma Abati peugah meunyoe ka timang berarti tanyoe ka na mental?" Nyan lôn kalon sagai, óh na keuinginan. Nyoe gurée ma. Bék neumikir lé droeneuh kiban, Abu. Rupanya geudidik tanyoe, geukalon óh na keuinginan tanyoe. Maka saát nyan hanya beu doa nyang geuijazah, nyang insya Allah sampoe saát nyoe mantong lôn amai ata nyan. Beu sagai doa nyang geuijazah lé gurée, alhamdulillah hai ma, lôn yai geumpang, lhée boh kabupaten malam nyoe meulingkeue. Kabupaten Pidie, Pidie Jaya, Aceh Jeumpa, nyoe keu Bireuen. Lhée boh kabupaten, seucara lahé han meurumpok lôn ngon ureuëng syiek lôn nyang na inoe. Tapi beureukat doa gurée, beureukat doa ureuëng syiek, Allah peurumpok lôn malam nyoe ngon ureuëng syiek lôn nyang na di Abeuk Budi nyoe. Mi ureuëng syiek nyang berbahagia, woe bak that. Maka meunyoe tanyoe ingin meurumpok ngon Nabi lam lumpoe, meusti meurindukan Nabi. Di saat tanyoe ka rindu teuh keu Nabi, maka saat nyan akan hadir, insya Allah, Rasulullah u dalam lumpoe tanyoe. Buka, nyan keu amalan. Kemudian bak malam 12 Rabiul Awal, Rasulullah dilahirkan keunoe u donya. Sigohlom lahé Nabi, mak. Sigohlom lahé Nabi, ya Bu, Aminah, mak Nabi Muhammad, sidroe rumoh. Ureuëng nyang teungoh berbadan dua, lam keuadaan sidroe rumoh, susah geuh, geulisah, sehingga treunlah Asiah. Soe Asiah? Peurumoh, ata geupeugah lé Pak Geuchik meunoe. Kemudian nyang keudua treun Maryam. Soe Maryam? Yaitu bunda Nabi, ai na goe kheun bak lagu. Deungoe lôn kisah, deungoe lôn kisah. Ah, pokok jih lagée nyan. Maryam dan Asiah saat nyan treun keunan. Peubuet neujak peuteunang Aminah. Neukheun lé Asiah, neukheun lé Maryam, "Aminah, gata bék gundah. Aneuëk nyang na lam kandongan gata, wahai Aminah, nyoe meurupakan khatimin nabi, peunutup segala nabi." Maka Aminah nyang teungoh reusah geulisah saat nyan, puléh ie geuh, pakon wab peuneugah Aminah, wab peuneugah Asiah dan Maryam. Nyoe jeuet tacok iktibar geutanyoe, Abu. Di saat na majelis-majelis sakét, mak, majelis taklim tanyoe ngon tanyoe nyang sakét, jak bak ureuëng nyan. Toe-toe pintoe. "Assalamualaikum." Salam geujaweueb lé ureuëng dalam. "Pat ureuëng sakét?" "Na ipai dalam." Nyan beudôh mak lé tanyoe tajak troh keunan tabaca doa berziarah keu ureuëng sakét. Keumudian tacok ulée gobnyan mak tapeuduek ateueh fa tanyoe, tagusok-gusok bak ulée. Tatanyong bak gobnyan, "Peue sakét neuh, Mi?" Geujaweueb, "Sakét lam pruet." "Padum na treb ka?" "Sibuleuen." "Oh, barô sibuleuen neubri sakét lé Allah." Nyoe nyang peunteng, peuseumangat. Barô sibuleuen geubri sakét lé Allah. Dum na treb ka neubri seuhat lé Allah. Maka hana seupadan ngon sakét nyang geubri tanyoe. Le that-that seuhat nyang ka neubri lé Allah keu tanyoe. Dan sakét nyoe meurupakan kafarah dosa. Kamoe doakan, seumoga droeneuh beubagaih puléh. Nyan meunan Abu saat tajak bak ureuëng sakét. Bék lagée ureuëng gampông lôn, geujak ureuëng sakét. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pat ureuëng sakét?" "Di dalam." Beudôh troh keunan paih gohlom ureuëng sakét. "Oma, paih manyét neuh goe ka?" Nyan geutran. Troh keunan tanyong, "Peue sakét neuh?" "Sakét lam pruet." "Padum na treb ka?" "Sibuleuen." "Sibuleuen?" Empat i keudè Juli, i keudè Juli cara lôn, lagée droeneuh cit sakét. Sakét lam pruet, sibuleuen ka cit. Teuma, peue teuma, baroesa bak lôn jak ziarah gobnyan. Gohlom lôn woe, ka ikuk i meulasah. Geutanyong lé ureuëng sakét, "Peue ikuk?" "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Geutanyong lé ureuëng sakét, "Teuma lôn kiban?" "Peue kiban? Nyan lôn woe lôn ikuk idroeneuh nyoe." Nyang meunyoe lagée nyan tajak bak ureuëng sakét, kon puléh ureuëng sakét, peue jih? Maté. Ah, maka tanyoe saat tajak bak ureuëng sakét, tabri khabar, meu ata nyang beutôi han jipeugah. Nyoe watée tangieng hi nyoe si alamat-alamat toe-toe that woe-woe bak Allah. Nyan han jipeugah-peugah. Watée takalon uma leupah jeureungéh ngon muka, padahai malée mawöt teudoe kainan. Payah bri seumangat keu ureuëng sakét. Nyan adab tanyoe saat tajak bak ureuëng sakét. Ka. Kemudian saat Rasulullah gohlom dilahirkan, Asiah dan Maryam neujak peungon Aminah. Neugusok lé Asiah dan Maryam bak pruet Aminah dari ateueh uyueb, dari ateueh uyueb. Nyoe peulajaran keu tanyoe, Abu. Saát takalon na ureuëng inong nyang ka hamil geusuek bak pruet dari ateueh u yup. Ureuëng inong teupông gu, ureuëng inong droe teuh. Pakon peureulée tapeugah nyan? Bék na pike lé droeneuh teuh mandum ureuëng inong. Ka pat keuchik phon pengumuman, pengumuman yang hamil-hamil dong ukeue. Siat teuk geutanyoe akan mulai ritual kusuek bak pruet. Ha. Nyan lanjut. Nyang lôn neupeugah peurumoh, peurumoh droe. Nyan ingat mak beuh, bék salah-salah kusuek. Engka, geusuek bak pruet, dari ateueh u yup tagusuek. Dalam ceulah-ceulah gusuek tanyoe, leubeh kureueng tujoh goe tagusuek. Dalam ceulah-ceulah nyan, tabaca "Alam nasyrah laka sadrak" sampoe habéh, tagusuek lé, tabaca lé lom, tagusuek lé, tabaca lé, tagusuek lé. Nyan insya Allah, Abu, peurumoh tanyoe melahirkan deungon sehat. Sehat mak, sehat aneuëk. Nyoe nyang tanyoe inginkan. Idroeneuh mi peureulée neuingat cit. Keupeue? Keubiasaan kamoe agam seuréng tuwoe. Saát ka jeuet mulai gusuek, peugah bak Abu. Abu! Geutanyong peue na? Na teuingat ata geupeugah lé Teungku Muzalmina geumpang meureusa? Hana peue. Gusuek. Gusuek peue? Gusuek. Nyang peureulée lôn peugah peuingat. Mi ureuëng syiek lôn nyang Allah Taala muliakan. Maka Asiah dan Maryam neugusuek Aminah sehingga saát nyan neupreh-preh, dikeumeuk-keumeuk suboh, antara suboh gohlom troh, akan teutapi teungoh malam that pih kon, dikeumeuk-keumeuk suboh teungoh beukah fajar, lahélah Rasulullah keunoe donya. Kiban posisi lahé Nabi? Lahé Nabi dalam keuadaan teucrueb lagée ureuëng sujud. Jaroe dua lengket bak tanoh, aki dua lengket bak tanoh, keumudian ulée meuceunggok u ateueh dan lisan neuh beurgeurak-geurak. Nyan dum nan mulia lahé Nabi geutanyoe. Sunggoh luar biasa lahé Nabi geutanyoe. Aneuëk tanyoe uroe nyoe na cit nyang laén. Watée lahé meulinteung, aneuëk mata teusuet u luwa, aki meucungkat u langét. Nyan eu beda Nabi ngon geutanyoe. Tapi Rasulullah lahé dalam keuadaan teucrueb, ulée meuceunggok. Peue meumakna Nabi lahé dalam keuadaan teucrueb? Meumaknanya tanyoe umat Muhammad wajéb tôb aurat. Ureuëng agam wajéb tôb aurat, ureuëng inong wajéb tôb aurat. Aurat tanyoe agam baina surrati wa rukbati, antara pusat ngon teuôt, fis sholati, lam seumbahyang, i luwa seumbahyang sama jih. Aurat tanyoe ureuëng inong, jami'ul badan, seluruh badan, illal wajhi, terkecuali wajah, wal kaffain, dan dua telapak tangan. Fis shalah, lam seumbahyang, i luwa seumbahyang mandum wajéb tôb. Nyoe batasan-batasan nyoe beutateupeue lé tanyoe. Barô tateupeue tanyoe, generasi-generasi tanyoe beuna lam peundidikan. I geutanyoe pun beuna lam majelis taklim. Tajak bak majelis-majelis taklim. Peulom inoe na majelis taklim lagée nyang ka geupeugah lé Teungku Munawar meunoe kon bak lôn. Alhamdulillah, na padum-padum malam geutanyoe inoe aktif majelis taklim. Nyan, ata nyan peutimang. Keupeue peunteng that ilmu? Seubeutôi jih bukan banyak nyang tanyoe peureulée ilmu, tapi beubeurkah. Tanyoe ureuëng inong mak. Tanyoe ureuëng inong bék ôk sagai peureulée iéleumé. Keu glah ibadat, keu sah ibadat, oh nan mantong. Paleng kureueng hai mak beujeuet tarah eungkôt. Kiban beujeuet tarah eungkôt Teungku, meunoe beugleh najih dari eungkôt nyang tarah nyan. Cuntoh lagée nyoe. Aleuh tacang-cang manok potong, nan duri manok potong. Ha, manok teungik-ngik nyan, 3 meter peue han miji grob jih. Aleuh tacang-cang manok potong taboh lam bayan, lam plôk, lam teumpat. Ya, lheueh taboh lam teumpat nyan, geutanyoe ureuëng inong biasa meunoe, cok ié teumok boh lam teumpat, ramah-ramah. Nyan lagée nyan. Ramah-ramah. Ka lheueh ramah-ramah, beuh ie. Plè ie laén ramah-ramah lom, beuh lom. Plè ie laén ramah-ramah lom. Putéh ka. Lôn tanyong, ka suci peue gohlom? Gohlom. Pakon gohlom suci? Karena gohlom berganti, gohlom meugantoe ie. Nyan, óh nan mantong tanyoe beuna iéleumé ka jeuet. Pakon? Karena sayang that lakoe, mak. Lakoe droeneuh geumita nyang haleue, Abu, tamita nyang haleue keu peurumoh teuh. Kon sakét. Lam kawan kadang na lakoe buet geu-ék u. Nyan buet ék u buet paleng mulia. Buet hana tom peureunah seumeungeut paleng meuakai ka beu. Beurui geu-ék kalon boh cukôp le. Nyang geupot mandum, phum geukoh, phum geukoh, phum geukoh, phum geukoh. Geutanyong lé ureuëng po, "Keupeue neupot mandum?" "Meunoe tuan, tapot mandum kareuna nyoe u teungoh meuhai. Meunyoe tapot singoh, u ka le lom, tapi yum ka murah, maka tapeuras watée teungoh meuhai." Ideungoe lé ureuëng po, "Ya, ya, meuanggo-anggo." Ya, meuanggo-anggo ureuëng po, memang kah kreueh that iéleumé peurtanian, nyai takat. Beurai awak ék u. Singoh uroe, 'an lheueh nyan sibuleuen keumudian geu-ék lom. Geupot boh padum boh sagai. Kham-kham lé geukoh geutreun ju. Geutanyong lé ureuëng po, "Tadi neupot kah?" "Meunoe teungku. 'An jeuet tapot le, meunyoe habéh takoh, ikheun tanyoe lewat koh boh. Meunyoe lewat takoh boh, han jeuet lé muboh, kareuna talé boh." Ijaweueb lé ureuëng po, "Ya, ya, ulée meuanggo-anggo, memang kreueh that iéleumé peurtanian kah." Nyan tho, lakoe tanyoe mak nyang profesi buet ék u. Nyan buet nyang lagée nyan rupa geumita geutanyoe, nyang haleue that-that geujok tanyoe, bék tapeunajih lé tanyoe. Man meunyoe roh le tabloe manok potong, 8 buleuen ka hawa teuh manok potong, roh tabloe saboh, tayue magun lagée tanyoe. Hana gleh, hana suci. Padum droe tapajoh, na 12 teuh tapajoh, man 12 pajoh hareuem. Padahai hék that bak tamita péng beuhaleue, tapi troh u rumoh ka hareuem. Maka tanyoe ureuëng inong óh nan iéleumé nyan ka jeuet. Woe batet. Rasulullah lahé dalam keuadaan teucrueb. Nyoe meunandakan tanyoe umat Islam wajéb tôb aurat inong dan agam. Siapa pun di antara tanyoe meusti tutup aurat. Dan uroe nyoe isu-isu kafé ka itamong keunoe. Peue isu kafé uroe nyoe? Ikeuneuk peugét nanggroe Islam lagée nanggroe nyang na kafé. Kiban nanggroe nyang na kafé? Generasi-generasi kafé uroe nyoe tidak ada yang berpakaian, dalam artian kata teulanjang. Akan tetapi, ipeutamong keunoe u nanggroe Aceh adat nyan. Memang hana ipeutamong, hana diajak secara langsung untuk bertelanjang, tapi lewat ipeutamong pakaian-pakaian nyang teulanjang. Nyang ka cukôp le lam gampông nyoe duek. Ipeutamong pakaian-pakaian nyang teulanjang, keupeue? Mangat sama generasi Aceh dengan generasi kafé. Ah, mangat sama. Deuh uroe nyoe taeu dum. Pulang ideh gampông kamoe, alaihi salam. Luar biasa. Pulang teupeu-teupeu uroe. Nyang inong pakai bajée serba keutat, luweue keutat, bajée keutat, keunong jilbab lom, ia teuh ka lagée ureuëng bali poh. Muboh langgoi. Cukôp jai tu. Leubeh-leubeh 'an uroe-uroe Ahad, uroe Minggu. Nyan jak mandum nyang meu'en-meu'en. Ho jak, meunyoe kamoe ideh Sigli jak keunoe batée li. Droeneuh mak ho jak? Hana jak dah. Oh. Dah beudeh teugai. Jak keudeh batée li. Man troh batée li, mak. Troh batée li, Abu. Tanyoe ureuëng syiek tai nan. Peue haba teuma? Nyang inong rayeuk po agam, nyang agam rayeuk po inong. Kheun lé po agam, "Oh dek, sudah lama kucari kau. Di mana aku?" Bahasa Indonesia. Meunyoe ngon bahasa Aceh, "Treb that ka kumita kah, dek, pat kèe?" Padahai jih keu. Han sép ngon rayuan nyan tamah lom laén. Oh dek, kulihat ke langit, hanya langit yang terbentang. Kulihat ke bumi, hanya bumi yang terpijak. Kulihat ke kiri, hanya hutan batée liek yang terlihat. Kulihat ke kanan, hanya kau, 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 kau. Umpah treb bak kau-kau nyan, keu ngieng keu Teungku Munawar. Ya. Man hana rom Teungku. Peue dak rom jih? Hai rom nyoe ka jeuet. Sabeue meunoe mak. Tanyoe uroe nyoe agama ka tameupeuleueh-peuleueh. Kiban phon peuleueh-peuleueh, meunyoe kon aneuk droe teuh han tategur-tegur lé. Meunyoe jameun, aneuk lôn nyan itegur lé gob. Lôn, lôn tegur aneuk gob. Nyan jameun. Tapi uroe nyoe hana. Keu bukti pernah lôn tanyong bak ureueng muka inan Batée Liek. Lôn tanyong bak nyan, "Hai mi, pakon neubiarkan han neupeugah bak nyang kira-kira cit yakin gohlom meukawen dua hai? Pakon han neupeugah bék duek meusapat-sapat?" Peue geujaweueb lé nyan? "Alah Teungku, aneuk gob pih." Ya jeulaih aneuk gob iduek bak gobnyan, meunyoe aneuk gobnyan, ya duek bak gob, pakon bangai? Na phom? Maka bék bangai. Kadang tanyoe inoe na ureueng nyang meukat lam kawan. Lagée nyan. Bék neupike alah Teungku aneuk gob pih. Aneuk droe teuh si hai duek inan. Pane duek. Ya, hai meuntée pih tepai, hawa meuntée. Angka. Nyan uroe nyoe nyang ka itamong u Aceh. Nyan bak kamoe ideh Sigli. Jak keunoe Batée Liek uroe-uroe Ahad, meusapat-sapat ju inan. Inong agam meusapat inan, ka meujampu-jampu ju inan. Nyan ya inong watée jak piléh. Mita agam, beu agam nyang na Honda Vision, nan duri Honda Vision mak. Ya. Beu nyang na Honda Vision, Honda Vision nyan peurusak ai meunoe mai. Barô iduek aneuk tanyoe meugrup ukeue, abéh tibén yo geulanteue. Ya. Teuma peue haba lé meunyoe lagée nyan Honda, tinggai duek ukeue, ya agam hana payah bot-bot u likot, cit ka meucuprok aju ukeue rhot barang likot. Nyang inong tinggai peusadeue-peusadeue droe meunan. Ya. Ya, model-model nyan. Ya agam cukôp parah mé Honda. Yue deungoe bang, mangat jeuet cara mé Honda awak gampông ideh. Mangat jeuet. Watée mé Honda, igah lé. Hum, hiet lé rem. Hum, hiet lé rem. Ya inong meusumpom-sumpom ukeue. Nyan ka itamong uroe nyoe. Kana uroe nyoe lam nanggroe Aceh. Tupo adat. Adat kafé. Ka resmi kana i nanggroe Aceh. Kemudian nyang keudua adat kafé lom. Uroe nyoe diedarkan KB lam peulosok-peulosok. Ipeutamong KB lam gampông-gampông. Nan teupeue KB? Keluarga berencana. Aneuk miet dua boh tok. Ipeutamong lam peulosok-peulosok. Keupeue? Supaya tanyoe Islam dit. Ureueng Islam gadôh keuturonan. Di saat ureueng Islam ka gadôh keuturonan, saat diprang ka mudah. Maka meunyoe amé keunoe mak, beugét-gét that neuteumike. Kareuna uroe nyoe ka lôn teumé mak informasi, deungoe meunoe. Ka lôn teumé informasi, na ureueng nyang pajoh KB sithon, kareuna meunurot informasi ureueng KB nyan jeuet pajoh meunurot thon. Na nyang pajoh sithon mak.